Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен вӑйлӑ аталанма пуҫлани сисӗнет. 128 тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑн пӗр ҫемьери пек пурӑнать. Федераци Канашӗн ертӳҫи Валентина Матвиенко республика аталанӑвӗпе кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ йышши продукци кӑлараҫҫӗ, таварсен пахалӑхне лайӑхлатсах пыраҫҫӗ. Пир-авӑр тата ҫӑмӑл промышленноҫӗнче ӗҫлекенсен паян уяв. 33 регионти 200 ытла спортсмен Чӑваш Енре. Япӑх илтекенсен йышӗнче ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей чемпионачӗ тата первенстви пуҫланчӗ. Юлашки хут вунӑ ҫул каялла Мускавра Чӑваш Ен Правительствин делегацийӗ Федераци Канашӗнче Республика кунӗсене ирттернӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Федераци Канашӗн ертӳҫипе Валентина Матвиенкопа тӗл пулчӗ. Ҫавӑн пекех унта Раҫҫей Федерацийӗнчи субъект сехечӗ лапам ӗҫлерӗ. Чӑваш Ен Атӑлҫи чӗри, 100 000 юрӑ, 100 000 ташӑ ҫӗршывӗ. Кунта 128 тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑн, пӗр ҫемьери пек пурӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев унӑн команди тӑрӑшнипе Чӑваш Ен вӑйлӑ аталанма пуҫлани сисӗнет терӗ Федераци Канашӗн ертӳҫи Валентина Матвиенко. Комитетсен ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ проектсемпе Чӑваш Республикин паха опычӗпе ытти региона та паллаштармалла терӗ вӑл. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх производствине пӗлтӗр 18% ӳстернӗ. Рекордлӑ тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Сӗт, ҫӗрулми енӗпе те кӑтартусем Атӑлҫи Раҫҫей шайӗнче лайӑх тесе палӑртрӗҫ пленарлӑ ларура. Унсӑр пуҫне ҫӗршыври хӑмлан 90 процентне республикӑра туса илнине палӑртрӗҫ. Малашне ку енӗпе тата та тӗллевлӗрех ӗҫлемелли пирки каларӗ Валентина Матвиенко. Чӑваш Ен делегацийӗ тӗл пулӑва тӗплӗ хатӗрленнӗ, тӗрлӗ ыйтӑва татса пама май килнӗ. Республикӑн тӗп больницине тумалли пирки. Ку та питӗ пысӑк каламалла объект. Ҫак хандан ӗнтӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ отделенисем, ҫӗнӗ инфекционный корпус тума палӑртнӑ. Чӑнах та ку пирӗн республикӑра кирлӗ. Вӗрентӳ уйрӑмӗ те пирӗн ӗнтӗ медицина факультечӗн вӗрентӳ уйрӑмӗ те уҫмалла. Сӳтсе яврӑмӑр республикӑра ҫулсем тӑвассипе, уйрӑмах ҫулсем ӗнтӗ федеральная трасса тунӑ тунӑ ҫулсем питӗ япӑх. Ҫавсене юсама татах та ытларах укҫа федерацинчен илме палӑртнӑ. Питӗ нумай ыйтӑва сӳтсе явса вӗсен кашнин хӑйӗн евӗрлӗхне палӑртса тата вӗсене мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пымалли пирки тӗрлӗ енлӗ самантсене шыраса питӗ интереслӗ йышӑнусем тупрӑмӑр тесе шутлатӑп эпӗ. Очистной сооруженисене тунӑ чухне тӗрлӗ енлӗ саккун енӗпе кӑлтӑксем пуррине те эпӗ ҫывӑх вӑхӑтра пӗрле ӗҫлесе вӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки парса хутӑмӑр. Калас пулать, эпир ку ыйтупа икӗ ҫул хушши юлашки вӑхӑтра ӗҫлетпӗр, анчах та йывӑрлӑхсем нихҫан вот шел пулин те вырӑнтан хускалмастчӗҫ. Эпир сенаторсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр те ҫак пӗтӗмӗшле постановленине пурнӑҫа кӗртес ӗҫе эпир пӗрле ӗҫлесе пырӑпӑр тесе. Ку ман шутпа чӑн чӑн-чӑн кирлӗ япала. Федераци Канашӗн ертӳҫи Валентина Матвиенко республикӑн инвестици потенциалне те лайӑх енчен хакларӗ. Чӑваш Ен курав хатӗрленӗ. Унта чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, пуянлӑхне сӑнарлама тӑрӑшнӑ. Питӗ хӑйне евӗрлӗ хальхи йышши курав тесе палӑртрӗҫ Федераци Канашӗн сенаторӗсем те, паллӑ ентешсем те. Федераци Канашӗнче ирттернӗ Чӑваш Ен кунӗсем спорт программипе те пуян пулчӗҫ. Сенаторсен тата Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнӗсем футбол тата волейбол вылярӗҫ. Чӑваш Енӗн делегацийӗн хастарӗсем комитетсенче ирттернӗ канашлусем хыҫҫӑн спорт тумне тӑхӑнма васкарӗҫ. Ҫакӑн пек тупӑшусем пире тата та пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ. Эпир пурте пӗр шухӑшлӑ, пӗр ушкӑн пулнине ҫирӗплетет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Футбол, волейбол выляссипе те парламентарисем Чӑваш Ен командине ҫӗнтерме пултарчӗҫ. 2-1 шутпа вӑйӑсем вӗҫленчӗҫ. Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко Чӑваш Енре пурӑнакансене республика ертӳҫине ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫине Леонид Черкесова Тав хучӗпе чысларӗ. Паха ӗҫ опычӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗрентӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчи вӗрентӳ учрежденийӗсен ертӳҫисене йышӑнчӗ. Вӗсем валли тӑватӑ куна пыракан сесси йӗркеленӗ. Хӑнасен кӑмӑл-туйӑмӗпе тата анлӑ вӗрентӳ программипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӑсӑкланчӗ. Вӗрентӳ интенсивне пӗрле ят пама ахальтен суйласа илмен. Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ кирек мӗнле йывӑр та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе йышпа парӑнтарнӑ. Донбасс халӑхӗ умне тухса тӑракан тӗллев ҫӑмӑлах мар. Ҫапах пӗрлехи вӑйпа ӑна пурнӑҫлама пулнине вӗрентӳ тытӑмӗн ӗҫченӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Чӑваш Енри шкулсемпе ача сачӗсенче, колледжсемпе техникумсенче мӗнлерех йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатса ӑша хываҫҫӗ хӑнасем. Вӗренӳ ӗҫӗн шалашӗпе паллашаҫҫӗ. Кунта вӗренӳ ӗҫӗ вӑл вӗрентни ҫеҫ мар вӗт-ха, вӑл шкулсене тытса тӑрасси те, вӗрентекен учительсене хӑйсене вӗрентсе малалла ҫул-йӗрне уҫса парасси те. Ҫавӑнпа та тулли пӗтӗмӗшле вӗренӳ шалашне уҫса парасса шанса тӑратпӑр эпир. Ку юлашки сесси мар. Паян Дмитрий Анатольевич каласа хӑварчӗ, ҫак пӗрлӗхлӗ ӗҫ малалла та пулса пырӗ. Тӗлпулура Бердянск районӗнчи хӑнасене вӗренӗвӗн ҫӗнӗ стандарчӗсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ, воспитани ӗҫне йӗркелес енӗпе канаш-сӗнӳ пачӗҫ. Сесси хыҫҫӑн та ҫыхӑну татӑлмӗ. Малашне шкулсемпе ача сачӗсен ертӳҫисем валли пӗлӳ шайне тата ӑсталӑха ӳстермелли курссем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен хӑйӗн тимлӗхне илнӗ Бердянск районне пур енлӗ пулӑшу кӳрет. Бригантина лагерь Запорожье облаҫӗнчи 47 ачана йышӑннӑ. Ҫу тапхӑрӗнче Бердянск районӗнчен килекен ҫамрӑк хӑнасемшӗн пӗтӗмӗшле лагерьте 3 смена йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Отяков, Сергей Емельянов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ятлӑ стипендин виҫине ӳстересшӗн Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви йышӑну проектне хатӗрленӗ. Ҫак тӗллеве ҫулсерен 25 шкул ачи тивӗҫет. Вӗренӳ ҫулталӑкӗнче уйӑхсерен вӗсем тӑватҫӗршер тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Ҫак тӳлев виҫине 1 пин тенкӗ таран ҫитересшӗн. Ку патшалӑх пулӑшӑвӗ Чӑваш Республикинче 1999-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Куллен усӑ куракан тавар туса кӑлараҫҫӗ, пурнӑҫ таппипе тан утаҫҫӗ. Сӑмах пир-авӑр тата ҫӑмӑл промышленноҫӗнче ӗҫлекенсем пирки пырать. Вӗсем паян уяв. Шиностроение, серьезная отрасль. Пир-авӑр тата ҫӑмӑл промышленность ӗҫченӗсем яланах ыттисенчен пӗр утӑм маларах тӑраҫҫӗ. Халӑх мӗн ыйтнине тӳрех туйса ҫӗнӗ йышши продукци кӑларассине ҫийӗнчех йӗркелеҫҫӗ. Таварсен пахалӑхне лайӑхлатсах пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫӑмӑл промышленноҫӗн сулмаклӑн аталанма май ҫителӗклех. Иртнӗ ҫул ку енпе кластер та туса хунӑ. Пӗлтӗрхи ҫул Раҫҫейра тавар ҫаврӑнӑҫӗ предприятисем ҫӑмӑл промышленность предприятисен 967 миллиард шутланнӑ. Ҫав 160 миллиард куҫ пысӑкрах пулнӑ вӑл 21-мӗш ҫултипе. Раҫҫейра потреблят тӑвакан продуктсем вунӑ проценчӗ анчах Раҫҫейра кӑлараҫҫӗ. Ыттисене пӗтӗмпе эпир импорт ячӗпе кӗртетпӗр. Ҫавӑнпа, конечно, питӗ пысӑк возможностьсем ҫӑмӑл промышленность предприятисен валли. Паллах, уявра пултаруллисене те саламларӗҫ. Николай Александров, Эльвира Полякова, Любовь Афанасьева Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав сӑмахне тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Республикин промышленность тата энергетика министерствин Хисеп грамотине 15 ӑстана пачӗҫ. Ҫӗвӗҫ, инженер-технолог, конструктор-модельер, мастер пулӑшуҫи, пӳлӗмсене тирпейлекен тата ытти те. Хисепе тивӗҫнисен йышӗнче такам та пур. Шкулта вӗреннӗ чухнех эпӗ ҫӗленӗ. Ҫавӑнпах пулӗ халӗ эпӗ ҫӗвӗ фабрикинче Виланта ӗҫлетӗп. Уже тӑхӑр ҫул. Мана унта килӗшет. Чӑваш тумӗсем, тӗррисем питӗ илӗртеҫҫӗ мана. Халӗ эпир медицина костюмӗсем ҫӗлетпӗр. Паянхи уяв маншӑн чӑн-чӑн уяв. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем пир-авӑр тата ҫӑмӑл промышленноҫре тӑрӑшакансем валли ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Коллекцире юман тӗп вырӑн йышӑнать, ахальтен мар. Юман паттӑрлӑх, ҫирӗплӗх, чун-чӗре патварлӑхне сӑнлать. Пир-авӑр тата ҫӑмӑл промышленноҫре вӑй хуракансем те хӑйсен ӗҫӗнче юман пекех харсӑрлӑх кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗтӗм тӗнчери 13-мӗш хут ӑслӑлӑх шкулӗ уҫӑлчӗ. Унта Алексей Крылов академик ҫуралнӑранпа 160 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пысӑк хӑвӑртлӑхсен гидродинамики тата карапсем тӑвас ӗҫ ятпа конференци иртет. Мухтавлӑ ентеш карап тӑвас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ. Алексей Крылов тӗнчипе паллӑ ученӑй, карап ӑсти, ҫыравҫӑ. Вӑл 1863 ҫулта Чӑваш Республикинчи Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Висяга ялӗнче ҫуралнӑ. Тӗпчеве хӑй пурнӑҫне халалланӑ ҫын карап тӑвас енӗпе ҫеҫ 18 пысӑк кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн ячӗ тӗнчипех сарӑлнӑ. Паянхи кун та Алексей Николаевич ӗҫӗсем ҫивӗчлӗхне ҫухатман. Тӗпчевҫӗсем вӗсем ҫине таянса малалла ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ентеш еткерӗпе тӗнчипех усӑ кураҫҫӗ. Наука шкулӗ виҫӗ кун пырать. Вӑл Раҫҫейри тата ун тулашӗнчи мал ӗмӗтлӗ тӗпчевҫӗсене пӗр тӗве пухрӗ. Унӑн тӗллевӗ – пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӗҫлекен гидродинамика пайӗнчи тӗпчевҫӗсемпе, инженерсемпе, математиксемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси, пӗрле аталанасси тата ҫӗнӗ пуҫарусене хутшӑнасси. Тӗнче шайӗнче иртекен 13-мӗш ҫуллахи ӑслӑлӑх шкулӗ конференци вӑхӑтӗнчи ӗҫлӗ хутшӑнусем малашлӑхра пысӑк усӑ кӳрессе, наукӑпа тӗпчев ӗҫӗнче пысӑк тӳпе хывасса шанатпӑр, теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Алексей Апанаев. Чӑваш Енре аутизм чирӗпе аптракансен шучӗ ӳссе пырать. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 442 ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 56-шӗ аслӑрах ӳсӗмрисем. Чӑваш Республики 2019-мӗш ҫултанпа Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑс-хакӑл сывлӑхӗ проектра хутшӑнать. Реабилитаци центрӗнче регионти пӗрлехи ресурс центрне йӗркеленӗ. Вӗсем сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшса пыраҫҫӗ. Да, это соус Цезарь. Да, соус. А я вот смазываю свою пиццу томатным соусом. Арина тӑхӑр ҫулта. Ытти ачаран вӑл нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Вӑл тавралӑха тишкерет, спектакльсем курма юратать, чылай сӑвва пӑхмасӑр пӗлет. Ӑсталӑх лаҫҫисенче, тӗрлӗ конкурсра хӗрача хастар хутшӑнать. Пире каларӗҫ те май пур тесе килмешкӗн. Эп ыйтрӑм та ачаран, вӑл каларӗ каяппӑр тесе. Валтанрахра эпир унашкал лайӑх ҫӳремен, мӗнле калас, вӑйпа пӗрремӗш рассем. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ кайнӑ хыҫҫӑн вара эпир питӗ лайӑх унешкел мероприятисене кайма пуҫларӑмӑр. Питӗ килӗшет. Унта ачасам, ачасампа майласа, стайне пӗлсе, мӗнле вылямаллине пӑхать те вӑл, кайран хӑйне валли илет. Пӗр-пӗринпе хутшӑнни сывлӑх енчен хавшак ачасене питӗ усӑллӑ. Вӗсем пӗр чӗлхе тупма вӗренеҫҫӗ. Сывлӑх сунма та, сыв пуллашма та, пулӑшу ыйтма та вӗсем ӑсталӑх лаҫҫисенче алла илеҫҫӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем пирӗн ачасене питӗ кирлӗ. Вӗсем кун пек мастер-классенче хӑйсене питӗ лайӑх туяҫҫӗ, ытти ачасемпе хутшӑнма, савӑнма пултараҫҫӗ. Ытти ачасем те вӗсем патне хӑнӑхаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсене питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек мероприятисене ҫӳреме. Вӗсене кафесенче, магазинсенче тата ытти ҫакӑн пек тӗрлӗ учрежденисенче хӑйсене тытма вӗренмелле. Черетсенче кӗтме вӗренесси, пӗр ӗҫ ҫине тимлӗх уйӑрасси тата ытти те. Пур ене те вӗсен алла илмелле. Чи пахи кунта вара – ачасем хӑй тӗллӗн пулма хӑнӑхаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Морозова, Павел Ритков. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ Олимп резервӗн 3-мӗш спорт шкулӗ юсав хыҫҫӑн хута каясса спортсменсемпе тренерсем те, спортпа туслӑ ытти ҫын та чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Унта паян та юсав пырать. Ӗҫ вӑхӑтӗнче мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тивет? Тахҫантанпах кӗтнӗ бассейн хӑҫан ӗҫлеме тытӑнать-ши? Палӑртса хӑвармаллах, Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн 3-мӗш спорт шкулне 1974-мӗш ҫултах хута янӑ. Халӗ унта темиҫе ҫул ӗнтӗ юсаса ҫӗнетес ӗҫ пырать. Ҫак спорт шкулӗнче 25 метрлӑ бассейн тата хӑна ҫурчӗ комплексӗ кӗске вӑхӑтрах спортсменсене йышӑнма хатӗр пулӗ. Кунта сывлӑх енчен хавшанӑ спортсменсем валли лифтсем пулаҫҫӗ, пандус та вырнаҫтарӗҫ. Объектри ӗҫсем графикрен юлса пыраҫҫӗ. Лав вырӑнтан чӑрмавлӑ тапраннин сӑлтавӗ – ятарлӑ саккас тунӑ хатӗрсем вӑрах вӑхӑт килни. Ҫавна май ҫивӗч ыйту та нумайланнӑ. Замечанисем пур, унта сӑрламалла, кунта сӑрламалла, пусконаладка туса пӗтермелле вентиляципе кондиционер кунта давленисене тӗрӗслетпӗр турбасем ҫинче. Унта все равно вӗт-ха пӗр ӗҫне тунӑ хыҫҫӑн сӑрламалла, тепӗрне ӗҫне тунӑ хыҫҫӑн сӑрламалла, ӗҫ вӗҫленсе пырать. Нумай тӑсӑлса каймасть. Проект йывӑр. Кун пек проекта реконструкци вӑл ҫӗнӗрен тӑвасси мар вӑл. Йывӑртан та йывӑртарах, ик йывӑртарах даже теме те йывӑр ӗнтӗ. Ну, ӗҫлесенсе пырать ӗнтӗ. Кӗтетпӗр пӗтерессе. Пурте пурне те тав, пурте пирӗн лайӑх ӗҫлерӗҫ, подрядчиксем те ӗҫлерӗҫ. Кашни кун икҫӗр аллӑ виҫҫӗр ҫын ӗҫлерӗ кунта, ку вырӑнта, ку объектра. Пысӑк ӗҫ пуҫарсан тӗрлӗ лару-тӑрӑва шута илмелле ҫав. Паянхи кун тӗлне ӗҫ вӗресе тӑрать пулсан та Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗ ачасене йышӑниччен строительсен пайтах тар кӑларма тивӗ. Подрядчик сӑмахӗнчен тӗп ӗҫсене икӗ-виҫӗ эрнерен вӗҫлемелле. Ытти документаципе ҫыхӑннӑ ӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе тан спорта юратакансем те хӑтлӑ вырӑнта сывлӑхне ҫирӗплетме пултарасси пирки те каларӗ Анатолий Юрьевич. Шаннӑ кайӑк йӑвара пулӗ е ҫук – вӑхӑт кӑтартӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев. Олимпийский стадионта тӑватӑ кун ӑмӑрту пулӗ. 200 ытла спортсмен ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑрассишӗн тупӑшӗҫ. Кунта япӑх илтекенсен йышӗнче ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей чемпионачӗ тата первенстви пуҫланчӗ. Калининград, Ульяновск, Кемерово, Воронеж облаҫӗсем, Краснодар тӑрӑхӗ, Пушкӑрт Республики. Пурӗ 33 регионтан спортсменсем Чӑваш Ене ҫитнӗ. 100 метртан пуҫласа 10,000 метр таран ахальлӗн тата чӑрмавсене парӑнтарса чупмалла. Тӑрӑшшӗне тата ҫӳллӗшне сикмелле, йӗтре ывӑтмалла тата ытти те. 20 дисциплинӑра спортсменсем хӑйсен вӑйне тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне Алексей Степанов, Константин Краснов, Феликс Галкин хӳтӗлеҫҫӗ. Ялан вӗсем, мӗнле каласан те, хӑйсен тӗслӗхӗпе пире лайӑх хавшаксӑр ҫынсене пример, пример пулса тӑраҫҫӗ ӗнтӗ пире валли вӗсем. Эпир вӗсене курса хавхаланса вӗсен результачӗсемпе савӑнса пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Вӗсем хӑш-пӗрисем сывлӑхлӑ спортсменсенчен ытларах та этот результатсене кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикин стадионне питӗ кӑмӑллаҫҫӗ этот спортсменсем. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак стадионта соревноваться тума килеҫҫӗ пӗрмаях. Ҫӗнтерӳ ҫӑмӑллӑн килмӗ. Ҫакна спортсменсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ку тупӑшӑва Сурдоолимп вӑййисенче малти вырӑнсене тухнисем, тӗнче чемпионатӗнче ҫӗнтернисем хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне лекнисем те хӑйсен вӑйне тӗрӗслеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ ята тивӗҫнисем ҫеҫ 23-ҫӗн старта тӑраҫҫӗ. Кунта ӑнӑҫу юнашар пулни е чунпа ҫирӗппи ҫеҫ ҫӗнтерме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Эллада Данилова, Сергей Емельянов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.